بالجزائر ندوة صحفية إلى جانب الوزير الأول أحمد ويحيى. نتابع ولنعود. مختصر ثم نستمع الأسئلة. باسم الوفد الجزائري أجدد الترحيب للسيدة المستشارة للجمهورية الألمانية الفيدرالية. وقبل المحادثات الهامة التي ستجريها مع فخامة رئيس الجمهورية يمكن لي أن أقول no translation. We have no Arab translation. Ich weiß nicht, ist da? There was no interpreter. Es geht los jetzt. فيه مترجم بالعربية ولا ما فيهش؟ موجود الآن. La technique, vous avez un traducteur en arabe? Yes, now it's. C'est en français. No, it's Donc, okay. je vais faire la déclaration préliminaire en français. Je disais que nous avons eu une excellente séance de travail entre la délégation algérienne et la délégation allemande conduite par Madame la Chancelière, en attendant les entretiens qu'elle aura avec son Excellence Monsieur le Président de la République. Cette séance de travail nous a permis de manifester des deux côtés une forte volonté à aller davantage de l'avant dans la coopération économique. Nous avons d'ailleurs au même moment des opérateurs algériens et allemands qui sont réunis à l'hôtel Horaci. Et nous avons plus de 20 partenariats qui fonctionnent. Nous en ferons d'autres qui sont déjà en cours de discussion. Et le gouvernement algérien, tout comme le gouvernement allemand, sont déterminés à accompagner cette dynamique. Nous avons aussi une coopération très intéressante dans beaucoup d'autres domaines, y compris le domaine sécuritaire, y compris entre les deux ministères de la Défense nationale, y compris aussi entre les ministères de l'Intérieur. Et sur ce volet, nous avons eu aussi à discuter d'une question relative à nos ressortissants en Allemagne et aux ressortissants qui sont en situation illégale en Allemagne. Ceux qui sont en situation légale et qui sont au moins 40 000, nous avons remercié le gouvernement allemand pour la qualité de l'accueil qui leur est réservé et pour les conditions dans lesquelles ils séjournent. Pour les gens qui sont en situation illégale, vous savez que l'Algérie, qui elle-même mène une action contre les migrants illégaux, ne pouvait que s'entendre avec le gouvernement allemand sur ce sujet, d'autant que nous possédons un accord de réadmission qui date de 1997. Donc c'est aussi un sujet que nous gérons avec beaucoup de sérénité et beaucoup d'amitié, tout comme l'Algérie qui a été classée pays sûr dans un projet de loi avancé par le gouvernement allemand, a sollicité amicalement le gouvernement allemand pour une mise en œuvre des demandes d'extradition judiciaire que les autorités algériennes présentent. Naturellement, cette rencontre a permis aussi d'avoir un échange de vues sur des questions internationales d'intérêt commun. Et là également, nous avons trouvé une très large concordance de vues entre les approches algériennes et les approches allemandes. Je ne voudrais pas monopoliser la parole. Je laisse à Madame la Chancelière le soin de faire sa déclaration. Merci. Ja, sehr geehrter Herr Premierminister, meine Damen und Herren, ich möchte mich ganz herzlich bedanken für den freundschaftlichen Empfang hier in Algerien. Ich freue mich, nach 10 Jahren nun doch wieder in Ihr Land zurückgekehrt zu sein und heute hier sehr konstruktive Gespräche geführt zu haben. Deutschland und Algerien verbindet eine enge Partnerschaft. Wir haben seit der Unabhängigkeit Algeriens diplomatische Beziehungen miteinander. Und wir haben in den letzten 10 Jahren, das darf ich glaube ich sagen, unsere Beziehungen intensiviert. Das schlägt sich nieder in der wirtschaftlichen Zusammenarbeit. 200 deutsche Unternehmen sind hier aktiv. Und es gibt auch eine Zusammenarbeit zwischen der Entwicklungszusammenarbeit und der Wirtschaft, die sich ausdrückt zum Beispiel in beruflichem Training, was glaube ich angesichts der Bedürfnisse der Jugend in ihrem Lande auch von großer Bedeutung ist. Wir wissen aber, dass wir sowohl im wirtschaftlichen Bereich als auch in anderen Bereichen die Kontakte noch ausbauen können. Wir wollen ein Kulturabkommen jetzt finalisieren, das dann auch in der
Frage der Einrichtung eines vollständigen Goethe-Instituts hier Ausdruck finden könnte. Die Außenhandelskammer kann in ihrer Arbeit noch effektiver gestaltet werden. Und wir wollen natürlich auch einen Beitrag leisten zu der Diversifizierung ihrer Wirtschaft, die ja heute auch sehr stark von Erdöl und Erdgas abhängig ist. Und Sie haben ja gerade durch die fallenden Rohstoffpreise in den letzten Jahren auch durchaus eine schwere Wegstrecke zurücklegen müssen. Insofern ist die Diversifizierung der Wirtschaft etwas, wo Deutschland seinen Beitrag leisten kann. Wir haben eine Energiepartnerschaft ins Leben gerufen und wir können hier noch sehr viel mehr machen. Sie haben erwähnt, dass wir auch im Bereich der Verteidigung zusammenarbeiten. Wir sehen die berechtigten Sicherheitsinteressen Algeriens und wollen diese strukturierte Zusammenarbeit auch weiterführen im Blick auch auf die Bekämpfung von Terrorismus und die Schaffung von innerer Sicherheit. Wir haben über das Thema Migration gesprochen. Algerien ist Ankunftsland für Menschen, die sich auf illegalen Routen bewegen. Und gleichzeitig haben wir hier über die sehr konstruktive deutsch-algerische Zusammenarbeit gesprochen bei der Rückführung von Asylbewerbern, die in Deutschland keine Aufenthaltsgenehmigung bekommen. Und diese Zusammenarbeit hat sich sehr gut entwickelt. Und wir haben heute überlegt, wie wir sie noch ausbauen können. Aber ich möchte mich dafür ganz herzlich auch bedanken. Wenn man in Algerien ist, dann ist natürlich die Notwendigkeit auch zu sprechen, was passiert in der Nachbarschaft. Algerien ist das größte Flächenland Afrikas mit 6000 Kilometer Grenze und mit angrenzenden Regionen, die verschiedenste Konflikte aufweisen. Ich habe mich gefreut zu hören, dass die Arbeit von Horst Köhler, unserem ehemaligen Bundespräsidenten als UN-Gesandten für die Lösung des Westsahara-Konflikts, hier sehr positiv beurteilt wird. Und wir haben über die politische Versöhnung in Mali gesprochen, weil sich Algerien sehr engagiert einbringt, genauso wie über die Frage der Zukunft Libyens. Ich teile das, was Sie heute sowohl von Ihnen, Herr Premierminister, als auch vom Außenminister zum Ausdruck gebracht haben, dass es eine selbst geschaffene Problemlösung sein muss, bei denen Partner von außen nur helfen können, aber nicht dem Problem selbst lösen. Und Sie wissen, dass wir an der Lösung des libyschen Problems genauso ein Interesse haben wie Sie. Und insofern sind wir da eng vereint. Wir sehen, dass Algerien sozusagen ein Land ist, das der Europäischen Union genau gegenüber liegt und die Distanzen sind nicht weit, die uns voneinander trennen. Und insofern freue ich mich, dass ich mit diesem Besuch auch ein Stück der Partnerschaft stärken kann. Wir haben über die wirtschaftliche Entwicklung gesprochen und ich habe auch zum Ausdruck gebracht, dass im Zusammenhang mit der wirtschaftlichen Entwicklung sicherlich auch eine möglichst offene und vielfältige Zivilgesellschaft sinnvoll ist und gerade die Kreativität der Jugend auch einbringt. Auch das war ein Gegenstand unserer Diskussion. Herzlichen Dank und damit sind auch meine einführenden Worte beendet. Elle s'est levée déjà. Il n'y a pas de son. Oui, bonjour. Ma question est pour vous, Monsieur le Premier ministre. Elle est très simple et claire. Est-ce que l'Europe et l'Allemagne ici présentes continuent de faire pression sur l'Algérie malgré son niet concernant l'ouverture des centres de rétention sur ces territoires? Merci, Monsieur le Premier ministre. Merci, Madame la Chancelière. Merci bien, Madame. L'Algérie est un pays connu pour ses positions de principe. Nos amis européens sont connus aussi pour être des pays très civilisés, et notamment l'Allemagne et Madame la Chancelière. Nous n'avons pas d'ailleurs abordé cette question, et je crois que l'Algérie livre bataille pour le reste de la communauté internationale au nord, concernant la question des migrants illégaux, par le travail qu'elle fait elle-même à nos frontières sud pour empêcher annuellement 20 000 à 30 000 personnes de venir illégalement en Algérie et souvent d'Algérie de continuer leur chemin vis-à-vis de l'Europe.
Voilà ma réponse. Merci. Vous avez 2 questions pour la partie algérienne et 2 questions pour la partie allemande. Alors nous avons une dame, nous allons entendre un homme. Guten Tag, mein Name ist Christina Dunz von der Rheinischen Post in Deutschland. Herr Premierminister, Sie haben die Rückführung angesprochen von Algeriern in Ihr Land. Amnesty International beklagt bei aller Öffnung Ihres Landes noch sehr stark Repressalien gegen Homosexuelle, gegen Blogger, gegen Gewerkschafter, und auch der Umgang mit illegalen Migranten im Süden Ihres Landes wird scharf kritisiert. Könnten Sie da versprechen oder zusichern, dass es mehr Versammlungsfreiheit, mehr Meinungsfreiheit in Ihrem Land gibt? Was erwarten Sie sich vielleicht auch insbesondere von Deutschland und an Unterstützung? Und Frau Bundeskanzlerin, trotz sinkender Flüchtlingszahlen in Deutschland ist ja die Stimmung in unserem Land sehr aufgeheizt, was Belange von Migration und Integration betrifft. Wer sind da Ihre Verbündeten im Kampf gegen Ängste, und was kann so ein Besuch wie heute in Algerien dafür ein Signal sein? Ja, um meinen Teil der Frage zu beantworten, ich glaube, dass wir doch sehr intensive Gespräche hatten und gute Modalitäten gefunden haben und auch heute darüber geredet haben, wie wir das noch effizienter gestalten können, dass diejenigen, die kein Recht haben, bei uns dauerhaft zu bleiben, zurückgeführt werden. Das ist gerade ein Beispiel dafür, wie wir auch in Deutschland unsere Probleme so lösen können, dass die Menschen dann sagen, okay, hier hat sich Recht und Gesetz durchgesetzt. Denn es gibt eine hohe Bereitschaft in Deutschland, Menschen, die einen Fluchtgrund haben, und davon haben wir ja sehr viele aus Syrien und dem Irak zum Beispiel, dass diesen Menschen auch ein Aufenthalt gegeben wird, dass die Integration dort begonnen wird, dass auch Arbeitsmöglichkeiten bestehen. Und auf der anderen Seite wird eben erwartet, dass da, wo die Frage des Aufenthalts negativ beschieden wird, dass da der Staat auch handeln kann. Das setzt voraus, dass wir Partner haben, die das genauso sehen, und Algerien ist ein solcher Partner. Gleichzeitig habe ich hier auch deutlich gemacht, mich haben, als ich die Schule besucht habe, junge Mädchen gefragt, ja, was müssen wir tun, damit wir vielleicht auch eine Chance haben, in Deutschland zu studieren, dass wir natürlich auch legale Möglichkeiten haben wollen, zum Beispiel durch Visa, die während des Studiums gelten, um Menschen auch legal einen Aufenthalt in Deutschland zur Ausbildung oder vielleicht auch im Zusammenhang von Fachkräftezuwanderung zu ermöglichen. Beides gehört zusammen und beides wird auf den gesellschaftlichen Frieden dienen. Pour répondre à ma partie de la question posée par Madame la journaliste allemande, je commencerai par dire, si quelqu'un connaît un pays dans le monde qui n'est pas critiqué par Amnesty International, je voudrais bien le savoir. Amnesty International est une organisation qui est là, qui a ses avis, nous la respectons. Maintenant, pour répondre à vos questions par rapport à ce qui se passe dans mon pays. Malheureusement, votre séjour est court, mais vous pouvez connaître un peu plus l'Algérie par la presse électronique. Je vous invite, parlant de liberté d'expression, à voir ce qu'écrit et ce que dessine comme caricature la presse algérienne, qui est de 160 journaux écrits contre le président de la République, contre le Premier ministre et contre tout ce qui est institution. Et je vous invite à vérifier s'il y a un journaliste qui a été poursuivi pour cela. Vous avez parlé des homosexuels. Bien, l'Algérie est une société qui a ses traditions. Excuse me. L'Algérie est une société qui a ses traditions. Nous ne sommes pas pris dans un courant universel d'évolution. Nous sommes un pays qui se rassemble, qui se réunit, qui se réconcilie, et nous comptons continuer à avancer sur la base de nos valeurs. S'agissant des personnes étrangères qui viennent chez nous et que nous renvoyons, on nous accuse de jeter des Africains dans le désert. C'est faux, madame. Et je vous prendrai comme exemple la caravane que mon pays a organisée au mois de juillet ou au mois d'août, avec presque 1 millier de personnes accompagnées pour retourner dans leur pays, en présence du Haut Comité aux réfugiés, le HCR, et en présence de l'OIM, et je crois que leur déclaration était suffisamment positive pour l'Algérie dans la limite de ses moyens. Je vous remercie. Tfadal.
السلام عليكم. سيد الوزير يوسف زغبة قناة البلاد الجزائرية. سيد الوزير الأول، الكثير من المراقبين ولا الناشطين في المجال السياسي يتكلمون عن علاقات دبلوماسية جيدة مع ألمانيا، لكن بالمقابل العلاقات الاقتصادية ليست في نفس المستوى مع العلاقات الدبلوماسية. الشركات الألمانية الموجودة في الجزائر ضئيلة جدا. بنا نعرف ما هو المشكل الذي يعيق الاستثمار الألماني في الجزائر، وهل ستبقى الجزائر الاستثمارات أو الشراكة الاقتصادية فيها تتعامل مع بعض الدول مثلا الطرف الفرنسي على أنها دائما هي في المقام الأول، بعد ذلك تأتي الشراكات مع الدول الأخرى؟ شكرا. Je vais répondre à notre ami en arabe, ensuite je répéterai en français pour que vous puissiez avoir la traduction, Madame la Chancelière. تفضلت في سؤالك أن الطرف الألماني له مكانة اقتصادية ضعيفة في الجزائر. اسمح لي نصحح هذه المعطيات ببعض المعطيات. أولا، ألمانيا ثالث شريك تجاري للجزائر بما يقارب 4 ملايير دولار سنويا. ثانيا، في المجال الاستثمار، إعادة إقلاع الصناعة الميكانيكية في الجزائر وقعت في العشرية الأخيرة بمشاركة شركات ألمانية من أعلى شركات ألمانية في العالم. تشوف اليوم إنجاز شاحنات أو حافلات من طراز مرسيدس، العنوان يكفي للقول. تشوف الصناعة الميكانيكية اللي موجودة في عين سمارة أو مركب المحركات في واد حميمين في قسنطينة كذلك ألماني. مع القطاع الخاص، أصدقائنا من مجمع سوفاك يشغلوا مع فولكسفاجن ومع سيات. إذا ما فيش سوق محتكر لأي طرف كان، والطرف الألماني موجود. ومن دون شك مثل ما قلنا لكم هناك ما يقارب 20 ملف تاع شراكة هم حاليا في طور المحادثات، وإن شاء الله ينجز عدد كبير من هذه المشاريع. Je disais pour la traduction au bénéfice de Madame la Chancelière. It had been translated? Yeah. That's good. Là, maintenant c'est une question pour la journaliste allemande. Der Deutschen Presseagentur. Herr Premierminister, ich würde gerne nochmal zurückkommen auf die Frage der Rückführungen. Können Sie zusichern, dass Algerien die etwa 3700 in Deutschland ausreisepflichtigen Algerier zurücknimmt, und können Sie da auch einen Zeitraum nennen? Und ganz kurz an die Frau Bundeskanzlerin, welche Erwartungen haben Sie denn an den EU-Sondergipfel in Salzburg? Und eine Frage zu der Lage in Deutschland. Eine Zeitung schreibt, Sie seien der Auffassung, dass Verfassungsschutzpräsident Maaßen nicht mehr tragbar sei, weil er sich in die Tagespolitik eingemischt hat. Stimmt das? Also zu dem letzten Teil der Frage kann ich nur sagen, dass das, was ich Freitag bereits gesagt habe, weiterhin Gültigkeit hat und dem nichts hinzuzufügen ist. Und zu dem informellen Gipfel in Salzburg, dort werden die Fragen des Brexit auf der Tagesordnung stehen, aber auch Fragen der gemeinsamen Migrationspolitik, der Politik mit Afrika. Der Bundeskanzler Kurz als Präsidentschaft zusammen mit Donald Tusk als Ratspräsident haben sicher das Thema Afrika auch zum Schwerpunkt gesetzt. Und der Bundeskanzler Kurz hat mir gestern auch mitgeteilt, ich glaube Ihnen auch, dass, also der Presse auch, nicht Ihnen persönlich, der Presse auch, dass er ja beabsichtigt, noch zum Ende seiner Präsidentschaft im Dezember ein Treffen mit dem Vorsitzenden der Afrikanischen Union und anderen Vertretern Afrikas durchzuführen. Und das werden die Themen sein. Es wird ja keine formellen Schlussfolgerungen geben, weil es sich um ein informelles Treffen handelt. En ce qui concerne la partie de la question qui m'a été adressée, est-ce que nous sommes disposés à recevoir 3700 personnes, dites-vous, qui sont en séjour illégal en Allemagne? Je vous confirme que l'Algérie récupérera ses enfants, qu'il s'agit de 3000 ou de 5000, à un certain nombre de règles sur lesquelles nous sommes en parfait accord avec les autorités allemandes. Premièrement, une identification qu'il s'agit d'Algériens. Nous le faisons très bien. Nous allons le faire à l'avenir de manière encore plus efficace, puisque chez nous, notre fichier d'identité est maintenant informatisé et les empreintes digitales sont également numérisées. Donc ça permet d'aller plus vite. Deuxièmement, je peux vous indiquer qu'au jour
qui nous rassemble. Il y a au moins 700 laissez-passer auprès de nos missions consulaires en Allemagne qui attendent les concernés pour en bénéficier et revenir. Troisièmement, enfin, si l'Algérie a fait comprendre à l'Allemagne amie que nous n'acceptons pas l'utilisation des charters avec tous les pays, nous avons également dit que Air Algérie fait 6 vols par semaine entre l'Algérie et l'Allemagne. Et c'est Air Algérie qui ramène jusqu'à maintenant essentiellement les personnes qui ne sont pas en situation régulière, à raison de 5 à peu près par vol. Si les autorités allemandes arrivent à convaincre la Lufthansa, qui fait 11 vols entre l'Algérie et l'Allemagne, à ce moment-là, le rythme et le nombre iront plus vite. En tout cas, en ce qui concerne le délai, nous travaillons en bonne entente entre le gouvernement algérien et le gouvernement allemand et nous tenons à évacuer le plus tôt possible ce dossier de nos relations qui sont marquées par l'excellence. Merci. Il ne me reste plus qu'à vous remercier. Il était convenu 2 questions pour chacun et donc au nom de Madame la Chancelière et au mon nom personnel, nous vous disons merci. Bien sûr. Thank you. إذا مشاهدينا تابعتم هذا النقل المباشر للندوة الصحفية التي عقدها كل من الوزير الأول أحمد يحيى والمستشارة الألمانية أنجيلا ميركل التي تزور الجزائر اليوم. نوافيكم مشاهدينا بمزيد من التفاصيل عنها في مواعيدنا اللاحقة. أما الآن فنواصل أخبار